Kemarin rame nian, giliran aku bejualan sepi nian. Dak habis jualan aku. Ah, jual rokok, eh. Ai, mano lah rokok, eh? Dah makan dak ngudut, eh. Ai. Ai. Cak banyak nian ado minuman. Ai, ado rokok jugo. Cair cak kawan kito. Ai, kau pintak dulu kali dah ni. Ado rokok nian ni. Ai, mano. Beli katik. Habis bae modal aku ni. Minum dulu, eh. Mano ni katik beli. Jualan rugi, jangan jualan katik beli. Rokok lemak. Rokok aku ni lemak, mahal rokok aku ni. Katik beli. Cai. Acai, acai kau. Woi. Jualan aku. Ya Allah. Jualan apo ini? Jualan aku ni. Beli kau tu. Wah, baru minum sedikit, oi. Ah, beli, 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 beli. Kata-kata. Mati, Mak. Oh, aku jualan ni. Rokok je. Beli. Rokok apo kau ni ado? Gudang Waru. Oh, rokok main, rokok murah. Surya. Itulah. Beli, oi. Magnum. Wah, rokok apo dio? Kato rokok lemak. Belilah, oi, penglaris, penglaris. Oh, kopi cup no, belilah. Tinggal separuh. Dak apo-apo. Berapo ini hitung aja? 5 juta. Kacau, 5 juta. Galak dak kau? 5 juta. Itulah paling murah itu tu untuk wong dalam, ah. Besok duitnya. 2 juta setengah dulu, bae. Yuk, kau. Gilo, kati. Ado sejuta aku kau galak. Ah, dak apo-apo, sejuta. Berhubung sejuta yang kecil aku pakai. Cak mano kan? Orang kau beli katik-katik. Minta, yo. Dak boleh katik-katik minta. Mati, Mak. Katik-katik aku modal. Woi, minuman mak ini. 5 juta. 5 juta modal lah satu, 100. 2 miliar aku. Aku modal nyual rokok. Kau. Wow, yo. Dak nyangko nian aku dulu saro, saro ado cak usaha mak ini, nak jualan. Boleh lah. Bayar rokok dan utang. Utang, utang. Oh, ni katik pacak lah, ngutang terus. Wow, yo. Aku nak ngutang. Ayo. Berasan. Payo, payo. Belilah no, penglaris kau ni. Mati gila kau dewek. Ayo. Dak, dak. Ah, iya, iya. Ah, aku jualan jugo, kau balik ah. Jualan apo kau? Wah, lemak yo. Lemak jugo jualan aku ni. Lolong dak galak beli. Teh gelas. Gelas dari mano? Teh cangkir, teh gelas. Ah, ado biso bengak ini. Ahu, ahu. Apo tapi dio ni? Allah. Keliling-keliling tu. Cek dulu aku. Siapo nyago warung aku? Ah, suruh dio tu lah. Wuh. Ah, wuh. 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 Lamo ni. Au, au. Aku nak kencing. Hah? Kencing. Kencing, cur, kencing. Hah? Au, au, kencing. Kau jaga warung aku. Warung iyo. Warung, heeh. Ngapo? Ngembek-ngembek. Jago warung aku, eh, aku nak kencing. Lagi ado untuk kau. Nak wujud pulo kau, beli 5 juta, 5 juta. Ah, jago warung aku kau ni, bacot, eh. Au, au. Jago dengar, eh. Jago dengar. Budak. Weh, dah dinginnyo hari. Nah. Wah, lega sekali. Nyabut-nyabut kau. Jualan aku. Kau. Budak, eh. Nak minum. Kau, iyo, mantap. Mantap ni ya. Bukan. Marjan. Minumlah. Ya, minum bae. Oh, racun. Ih. Oh. Oh. Buka minum tu no, buka no. No. Wau, wau. Kau ni kecik pernah minum dak kau? Minum. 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 Oh. Oh. Aceh, Aceh. Wah, wah. Aceh. Apa, apa, apa. Mak nian, cetok. Aceh itu. Oh, kau ngapo keliling-keliling? Keliling-keliling. Ah, wow, keliling-keliling ngapo? Heeh, ngapo? Lari-lari ngapo? Cuma nak kau tu keliling ngapo? Keliling tadi. Situ ngapo? Hah? Oh, maling, maling. Maling. Di mano, di mano? Di situ. Ah, kau galak ngebom. Serius? Ngapo keliling-keliling ngejar maling? Maling lorong kito? Serius? Ah, kejar dunia nih. Nah, aku nak ngejar dio. Kau jago warung aku, eh. Warung aku ni taunyo habis. Rokok-rokok ni, eh. Ye, aku nitip warung, eh. Kau tunggulah sini. Mano maling tu, eh? Oh, maling. Gebuk nian dio make sendal ini. Maling-maling, kemarin dio maling. Ini maling pulo. Astagfirullah, jahatnyo. Siapo ini? Ya Allah. Maling. Nyok maling dak? Ado maling tadi di lorong kito. Nyok maling dak? Maling lolong, ngapo kau melok ya aku ngomong? Katik maling ni ngolak aku bisun kali. Katik dak maling itu. Cari. Kak, kau ni ditanyo dak katik maling, kau ngejuti aku. Diam, diam. Aku ni lagi nangkap maling, eh. Diam bae. Kok marak-marak, kok jahat. Oh, bisa, usah nempel-nempel kon. Oh, dah nyalo situ. Oh, aku nangkap maling. Oi, katik dak maling ni. Aku lah ngejar, lah mengas-mengas. Ngolah nian bisu tu. Oi, ya, cak dak pirgin cak ini, ya, kau ini. Ah, dah. Anu. Maling dak katik. Warung ketinggal ke, tak maling itu laju. Au, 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 acai nian kau, eh. Minum ni jualan aku, eh, kau ini. Au, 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 katik maling. Kau, tolak aku. Wah, ya, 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 ya. Kau. Rokok aku cak mano? Laris. Laris. Acai, laku kalau. Habis, eh. Acai, ini aku setuju. Wah, wah. Duitnyo mano duitnyo? Di mano? Di mano? Orang kotak rokok tu lah. Wah, ini aku setuju cak ini. Mantap nian kau. Sio-sio kau malam ini ke sini. Laris nian, eh? Di sini dulu, eh? Sini apa sini? Tadi ngomong sini. Yang mana benar? Ini apa ini? Ini. Nian, eh? Duitnyo sini kalu, eh? Laris nian, eh? Jangan. Jadi yang jual baru. Mundur dulu. Diam lah. Duit kalu kan sini. Ah. Dak sio-sio nian aku nyuruh kau di sini. Eh. Sini kalu duitnyo. Wah, seru. Ah, ya ado jatah untuk kau. Acai. Duit, eh? Kau. Ai. Mano duitnyo? Untung. Oh, wow. Wah. Nah, ini kalu ini, eh. Ini cak kertas-kertas ini. Yolah, eh. Yolah, eh. Oh, wow, mano duitnyo? Bagus nian kau ni. Bagus kau, iyo. Katik mano duitnyo? Aca, ini galo memang, eh. Ini galo. Mano duitnyo? Habis sak kau galo. Ahu, ahu, genti kau. Apo dio? Ini duitnyo. Tengok, makan lah duit no. Makan lah galo no. Makan lah galo no. Au. Mantap ni, ya. Bukan. Marjan.